أستعيذ بالله. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь аьлла: «وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب». Масал вай далийча, Дала масалехь аьлла ду иза, новкъа волуш волу стага хӀун до хьуна аьлча, шен новкъа вала, шен кечам бой, массо а агӀорра, ша цигахь йоккхур йолу хан, шена цигахь яа мел хӀун тоьар ю хьажа хьожий, ша цига вахана цӀа вогӀуш йолу замангахьа, я цига ша дӀавоьдуш йолу замангахьа шена кечам бо цо. Цу кеппара Дала: «وتزودوا», аша кечам белаш, бах. Ша и новкъа валар кечам белаш олуш санна далош ду иза, делахь а, «فإن خير الزاد», баккъала аша дика беш болу кечам ма, и хӀун кечам бу аьлча, Делах кхерар бу шуна, бах Дала. Делах кхерар бу шуна, новкъа волуш шаьш кечлуш верг. Иза хӀун бохург ду, шаьш шена дуьхьал дахка кечлуш ду шуна шу, кечам белаш. И уггаре дика хила болу кечам аша бийр берг и хӀун ду аьлча, шех кхерар ду шуна. И цунах кхерара дукха хӀума юкъадоху. «واتقون يا أولي الألباب», хьекъале дай, ай хьекъале дай, хьекъал долуш, тӀаккха Ӏовдал доцуш, ойла хьекъалш кортош болуш долу вайга бах Дала, ойла ела, шеха кхераш, хӀай хьекъале дай, шех кхераш. Баккъала хьекъал долуш волу стаг шех кхоьрур ву. فالتقوى من أعظم الأسباب التي تقود المؤمن إلى حسن الخاتمة. Баккъала и Делах кхерар, и хӀун ду хьуна аьлча, и бусулба стаг, бусулба АллахӀ лай, иза нийса некъа чу вуьгуш долу хӀума ду хьуна иза, цунна чаккхе дика хир йолу агӀо хьалацуьйтуш хӀума ду хьуна хьоьга иза. И Делах кхерар ду хьуна хьан къиношна дӀадовлийтар, хьуна гечдар. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун бах: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم», бах Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, вайга дуьйцуш ву АллахӀ Дала, вайга деш къамел ду-кх. «إن تتقوا الله», шу шех кхерахь, шу цунах кхерар хӀун мичахь хуьлуш ду вайна, Дала ца магийна долуш долу хӀума, жимий, доккхий хӀуманах ларвалар, Дала де бохуш долу хӀума дарий иза, дара шен ницкъ кхочу барамехь дара. «يجعل لكم فرقانا», бах. Шех кхерахь шуна, харцдерг, бакъдерг шуьга къастадайтур ду шуна ша, бах. «ويكفر عنكم سيئاتكم», шу вон хӀуманаш дӀадохур ду шуна шех кхерахь. «ويغفر لكم ذنوبكم», аша летийна долуш долу, шу кханалерчу къематдийнахь шу бехке дийр долуш долу, шу жоьпе озор долуш долу шу къиношна а гечдийр ду шуна. «والله ذو الفضل العظيم». Баккъала сийлахь хила волу АллахӀ йоккха хила йолу, йоккха хила йолу комаьршалло Да ву шуна иза. Кхечу Къуръан аятехь бах, кхин хӀун ду иза, и Делах кхерар? «لقبول الأعمال», хьан Ӏамалш къобалъяр бахьана ду иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь бах вайга: «إنما يتقبل الله من المتقين». Баккъала Дала Ӏамалш шех кхерашчаьргара къобалъеш ю. Шех кхоьруш берш барий, цаьргара къобалъеш ю. МугӀ-мугӀу ша луъ-луъург лелош, ламаз-марха ду цуьнан, масала, къаркъанах ларлуш вац иза, Дала хьарам дина долуш долу хӀума хьежарх ларлуш вац иза, рибах ларлуш вац иза, тӀаккха гӀийбатах, бухӀтанах ларлуш вац иза, цунна еш йолу Ӏамалш шеконгахь ю. Амма шех кхера а кхоьруш еш йолу Ӏамалш. Кхерар хӀун ду? Вайна кхерар аьлча, цхьаболчарна кхета мега, иштта цхьа адамах муха кхоьру, масала, цхьа доккха жӀаьла дуьхьал даьлча, цунах кхерар. И дац АллахӀах кхерар, иза дац. АллахӀах кхерар хӀун ду? Хьо жоьжахате вахийтарна кхера везаш ву хьо. Хьо жоьжахате вахийтарна кхера везаш ву хьо. Ялсамане ца вахарна кхера везаш ву хьо. Ялсамане вахийтур вац те аьлла дог догӀуш хила везаш ву хьо, жоьжахате вахийтарна кхера везаш ву хьо. Иза ду хьуна юха и Делах кхерар. Хьан къиношна гечдеш ду элира вай иза, хьан Ӏамалш къобалъяр бахьана ду элира вай иза, кхузлагӀа иза муьлххачу халонера, муьлххачу хьуна тӀебеана бала, муьлххачу хьуна тӀехӀоттаелла йолуш йолу дуьненан халонера хьо воккхуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун бах: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Кхера ма везара шех кхеринчунна АллахӀ Дала, муьлххачу халонера воккхур ву ша иза. Муьлхха хало цунна тӀееана хуьлийла, мацалла тӀееана хуьлийла, хало тӀееана, кхерам тӀебеана хуьлийла цунна, цамгар тӀееана хуьлийла цунна, кхера ма веза цунна кхера хаахь, кхера ма веза и АллахӀах шехах и кхерахь, цунна цу юкъера воккхур ву ша, И хало дӀа а йоккхур ю ша цунах, юха боху Дала: «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цо лоьхуш доцучера цхьанхьа рицкъ а лур ду ша цунна, шех кхерар бахьана долуш. ДӀо болх беш цхьанхьа рицкъ доккхуш ву иза, эцу меттера рицкъ а ца луш, эцу меттера а лур ду цунна, делахь цо лоьхуш доцучера кхечанхьара а, Делан дика, АллахӀ къинхетаме хиларна, АллахӀ шех кхерарна, кхечу агӀора а ша цо лоьхуш доцучера рицкъ а лур ду. Иза хӀун ду юха? Бахьана ду иза, хьо лечу хенахь хьуна валарра дай деш хӀума ду иза. Сакарат, олу-кх валар хало Ӏовшар. Садалар халонаш яра уьш Ӏовшар. Хьуна, «ومن يتق الله», Дала Къуръан чохь боху, Делах шех кхийринарг, АллахӀах кхийринарг, «يجعل له من أمره يسرا». Цунна гӀуллакх дай дийр ду ша. Цунна садалар дай дийр ду ша. Дуьненахь, эхартахь долуш долу иза дай дийр ду ша цунна. Кхин а и Делах кхерар, «والتقوى سبب للنجاة من المهالك». И хӀаллаквеш долу хӀума дарий, цунах букъ кӀелхьарвоккхуш хӀума бахьана ду иза, Делах кхерар. ХӀунда аьлча кханалерчу къематдийнахь, кху дуьнен чохь Дала Къуръан чохь боху: «وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا». Цхьаллиг цхьаъ вац шуна бусулба, керста, муьлхха Делах кхоьруш верг, ялсамане гӀур верг, берриге и жоьжахате гойтур еш ю АллахӀа. Сурт тӀе ца валош цхьа а вуьтур волуш вац. И жоьжахате ца гойтуш цхьа а вуьтур волуш вац. Иза АллахӀа ша чӀагӀо йина, чӀагӀо йина, шен тӀелаьцна хӀума ду иза. Юха боху Дала: «ثم», цул тӀаьхьа хӀун дийр ду? «ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا». Цул тӀаьхьа шех кхийринарш хьалха а богӀур бу ша. И жоьжахате гайта а гайтина, ялсамане чу бохуьйтур бу ша шех кхийринарш. «ونذر الظالمين فيها جثيا». Амма шеца керстанал динарш, шена Ӏеса хилларш, гор бахана цу жоьжахате чохь богуш шаьш болччохь буьтур бу ша, уьш кӀелхьарбохур бац ша. Юха и бахьана ду шуна Делах кхерарра ялсамане вахар, уггаре доккха хӀума. Уггаре бусулба стага шовкъе деш хӀума, уггаре бусулба стага сатуьйсуш долу хӀума. И Делах кхийрачу хьуна хир долуш ду иза. Иза ду хьуна хьо ялсамане вохуьйтург бахьана. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь хӀун боху: «تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا». И ялсамане ю-кх, и ялсамане. Цу ялсамане чу бохуьйтур берш бу-кх. И ялсамане ирс эцна юьтур йолуш ю-кх царна. Муьлш бу уьш аьлча, «من عبادنا», шен лайшах бу уьш, боху АллахӀа. Шен лайшах. «من كان تقيا», кхоьруш хилларш шех. Шех кхоьруш хилларш. Шех кхоьруш хилларш, ша бохург дан а деш, ша ма де бохург дита а дуьтуш. Делах кхерар юкъадогӀуш ду шуна баккъала а, ахь уггаре кӀезиг хӀума вай хьадаьккхичи, хьан бӀаьрса ахь лардина тӀера дуьйна дан хьадогӀуш ду шуна иза. Делах кхоьруш ву со бахар ца тоьа шуна багахула вай я муьлхха хӀума хьадеш хилча. Жима хила иза, я доккха хила иза. Доккха къа хила иза, я жима къа хила иза. Абу ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, ма чӀогӀа хаза масал далийна-кх Делах кхерарх лаьцна. Цхьаъ веана Абу ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби ву иза. Уггаре дукха хьадисаш дийцинчерах цхьаъ ву иза. Уггаре дукха хьадисаш дийцинарг вара элчанах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена доӀа динчух ву хӀара. Абу ХӀурайрат волчу веана-кх цхьа къонах. ХӀай Абу ХӀурайра, шена дийцахьа цу Делах кхерарх лаьцна, кхерарх лаьцна хӀума дийцахьа шена, хӀун ду те и дан аьлла. Абу ХӀурайрас элира: «هل أخذت طريقا ذا شوكة؟» Масала, бах цо, хьо цхьана некъа вели хьо, некъа а ваьлла, къовсалгаш долуш долу, зимий, даккхий къовсалгаш долуш цхьана некъа вели хьо, велина бах, велина ша. قال السائل: نعم, хӀаъ, масала, некъа вели-кх ша, цхьана новкъа дӀавоьдуш ву-кх ша. فقال أبو هريرة, Абу ХӀурайрас элира: فكيف صنعت؟ ХӀун дийр ду ахь тӀаккха? ХӀун дийр ду ахь цу некъа дӀавоьдучу хенахь, хӀун дийр ду ахь аьлчи, قال السائل, хоьттучо элира: إذا رأيت الشوكة عدلت عنه أو تجاوزت أو قصرت عنه. Ша цу некъа дӀавоьдучу хенахь, шайна цхьа къовсалг гичи, тӀехвер ву ша, я и новкъара дӀадоккхур ду ша, я кхоссаве тӀехвер ву ша цунна. Абу ХӀурайрас элира тӀаккха: и ду хьуна иза. И ду хьуна и Делах кхерар аьлла. Ица дийцарх хьалаьцна тӀаккха цхьана Ӏелам стага байташ аьлла: خل الذنوب صغيرها وكبيرها فهو التقوى. Ахь жима дерг, доккха дерг къа дитар, и ду хьуна и Делах кхерар. واصنع كماش فوق أرض الشوكة يحذر ما يرى. Шен гуш долчух хӀуманах ларлуш, шен зе дийр долчух некъа воьдуш волу стаг санна ву хьуна иза. لا يحقرن صغيرة إلا إن الجبال من حصى. Хьуна жима ду алий, дӀа ма татталахь иза, баккъала и даккхий лаьмнаш кегий тӀулгашах ду хьуна. Кегий тӀулгашах ду хьуна и лаьмнаш баккъала. Цо гойту вайна кегий тӀулгашех. Кегий тӀулгашех лаьмнаш ду бохург, ахь летош долу кегий къинош даккхий къинош дийриг хилар. Ахь ведар яхьа-яхьа тӀадамаш эгаш йолу бух вахьийлча, цхьа тӀадам, ши тӀадам божарх цо зе ца до, амма ахь са хиллалц бух хьийча, юза-юзийна тӀех-тӀех иза. И кегий къинош иштта къа доккха деш ду шуна. الذنوب الصغيرة تولد الذنوب الكبيرة. Кегий къинош баккъала даккхий къинош деш ду шуна. ХӀинца дӀадоккхур ду ас хӀара, вон хӀума, хӀинца дӀаволалур ву со, хӀинца дуьтур ду ас хӀара, я хӀинца цхьа хӀара даьлча дуьтур ду ас, я цхьа хӀума тӀедеъча дуьтур ду ас бохуш долу хӀума. Масала, сигарет уьйш хилийла. Цунна ца хаьа шуна, вайна ца хаьа шуна, кху дуьнен чохь вай мел хан йоккхур ю. И сигарет уьйш волуш и вала там бу шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша веллачу хӀуманна тӀехь гӀаттор волуш ву аьлла. Ша вехаш волчу хӀуманна тӀехь лийр ву аьлла, и къонах мила валахь, и веллачу хӀуманна тӀехь кханенчу къематдийнахь гӀоттур ву аьлла иза. Сигарет уьйш ву масала, я насвай тосуш ву масала, я къаркъа молуш ву масала, я хьарам хӀума лелош ву муьлхха, я риба хьакхалуш ву иза. Цхьа хан тӀееачхьана дӀадоккхур ду ас и. А, валлахӀи, хьуна хаьий, хӀай Делан лай, хьуна хаьий, боху Ӏеламчу наха, хьуна хаьий, хьо маца лийр ву хаьий хьуна? Вайн дийнахь, буса леш ма ду адам. Дийнахь, буса элчано йийцина зама ю тӀекхаьчча, тӀаьххьарш валарш хир ду-кх, даьржар ду тӀаьхьарлерчу замангахь. ТӀаьхьарлерчу замангахь къонахчо шена чу деана долуш долу даьхни, ша доккхуш долу даьхни, мичара ду бала а боцуш, и хьанал далахь, хьарам далахь, и заманаш йогӀур ю. ХӀораммо шен-шен ойла йичхьана хуур ду вайна тахана. ХӀораммо шен-шен ойла йичхьана ша хӀун деш ду теша? Кханенчу къематдийнахь ша АллахӀ хьалха дуьхьал гӀоьттича, хьуна АллахӀа хаттар ма до хьоьга, ша хьоьга хӀоккхул Ӏе аьллерий ша хьоьга? Масала, хьо сигарет уьйш ву хьо, масала, хьо риба лелош ву хьо, масала, хьо башха лаьцна хьо риба оьцучунна теш хӀуттуш ву хьо, башха лаьцна ахьа сигареташ уьйш волчун, къаркъа молуш волчу стагана юхкуш ву хьо, я и цунна эца воьдуш ву хьо. Кханенчу къематдийнахь хьо и къа дан ваьллачу хенахь ахь ойла ма еза, хӀай Делан лай, хӀара кханенчу къематдийнахь АллахӀа хьо, къаьсттина хьо, хӀораммо шена тӀе пӀелг хьажор бу, хӀораммо. Хьенех кӀант минех хьавалаве аьлла, малайкаш оззайна Далла хьалха хӀоттийначу хенахь хоттур ма ду вайга АллахӀа: хӀай шен лай, ша хьоьга хӀоккхул хан яьлча дуьтур ду бохуш, дӀатоьттуш хӀума дита аьллерий хьоьга? Ша хьоьга хьарам ца динерий? Хатча АллахӀана хьалха хӀун жоп лур ду вай, хьовса деза. ХӀара дӀадаьлча, хӀара зама тӀееача, кхо де даьлча, диъ де даьлча, пхи де даьлча бохуш, заманаш еллерий хьуна ша аьлча, ша оцу АллахӀ Деле хӀун эр ду ала, ойла еза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь нисдойла вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم.